Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Ya, di video kali ini, my gengs, my boy, kita cuma mo babajalang sekali lagi ya, karena so pasti di dalam rumah. Jadi, torang babajalang dulu mengitari, Bapak polisi do, takage do kita. Bapak polisi sein kwa. Tuhan, bapak polisi do, eh. Masa kok sein tangang? Sein deng lampu, bapak polisi. Aduh, bapak. Ya, oke. Dan di video kali ini, my gengs, my boy, kita akan melihat ini dealer-dealer Yamaha yang ada di Kota Manado. Dan seperti yang kalian tahu, kita memang pelanggan setia Yamaha, ya. Semakin di depan, gaspol. Kita diberikan kebebasan untuk membuat video di dealer-dealer yang ada di Manado, ya, dealer-dealer yang ada di Manado. Hah! Setengah mati sekali mo coba. Torang mo telusuri. Dealer pertama di Manado ini, torang mo pigi ini ada di daerah Malalayang, saudara-saudara. Dan ini sudah di depan, saudara-saudara, ini dealer Yamahanya ini. Wow, ini lihat, kita tinggal putar balik dulu sedikit dan torang mo lihat-lihat dealer Yamaha yang ada di Malalayang. Apa aja yang ada di dalam dealer Yamaha Malalayang? Tunggu sabar, kameramen, jangan terlalu banyak zoom-zoom, terakhir baku tabrak doi ini. Tunggu sabar ya. Satu rumah dok kita tadi hampir menabrak bapak polisi. Sabar, awas pohong. Aduh. Ini dok. Dan ini kita sudah di depan dealer Yamaha. Semakin di depan gaspol. Parkir saja. Ih. Polisi tidor atau orang? Oh, bukan ya. Oke, inilah dia dealer Yamaha yang ada di Malalayang ya, saudara-saudara ya. Dan bisa Anda lihat bersih-bersih do, kang. Iya do, kalau kotor tampa sampah. Ini kan dealer terbaik ya, saudara-saudara ya. Mari kita berjalan masuk dan memang sudah tersedia berbagai macam jenis motor Yamaha tentunya ya. Tidak mungkin berbagai jenis motor lain ya. Sudah pasti Yamaha. Ini depe area servis, ini depe om-om mekanik memang jago-jago. Nyanda ada mekanik yang nyanda jago sini, so pasti jago. Jadi sekarang kita ada di dealer Malalayang, depe tampa pas di pinggir jalang. Jadi for ngoni mo cari tahu, beginilah suasana dealer di Malalayang. Dan berikut torang mo lia dealer-dealer yang ada di Samrat, Calaca, Tuminting, Sudirman, Paniki. Banyak to tong mo pigi to. Langsung jo torang pigi ka sana. Tadi baru habis dari dealer Malalayang. Sekarang torang lanjut ke dealer Yamaha yang ada di Samrat. Oke, inilah dealer Yamaha yang ada di Samrat ya, saudara-saudara ya. Depe tampa memang pas di pinggir jalang pokoknya. Dan pokoknya tulis menulis, komputer-komputer, sibuk pokoknya. Karena ini kan dealer ya. Kalau nyanda sibuk, pengangguran semua dorang. Itu, oh, mesin-mesin yang dibersihkan ya. Sangat bagus, baut-baut. Musti pakai masker karena memang di sana menerapkan protokol kesehatan ya, supaya tidak menyebarkan virus-virus ya, saudara-saudara ya. Oke, kita lanjut perjalanan kita ya, saudara-saudara. Oke, over gigi dulu. Sekarang di dealer Yamaha Tuminting. Memang dealer Yamaha Tuminting ini pas di pinggir jalan lah pokoknya. Pokoknya depe tampa samua dealer-dealer ini sangat strategis ya. Dan sudah tersedia memang kembali lagi banyak sekali jenis-jenis motor. Memang musti pakai masker, kalau nyanda dia mo tahirup do tu bau-bau bensin do deng oli do, terakhir do keracunan nih mekanik. Sekarang ada di dealer Yamaha yang ada di Calaca ya. Memang di sini lengkap juga depe motor-motor ya toh. Syukuran doi yang nyanda ada ya toh. Kalau doi ada langsung beli. Cash memang. Oke. Oh Tuhan, so ujang, so galap, makanya pake lampu, tapi tidak, apa tu, tapi tidak mematahkan semangat saya untuk memberitahukan informasi tentang dealer-dealer ya, karena memang saya suka dealer Yamaha. Semakin di depan ya. Dan sekarang kita akan melanjutkan perjalanan kita, my gengs, my boy, kita akan menuju dealer yang ada di Jalan Sudirman ya, dealer Yamaha yang ada di Jalan Sudirman, tapi ini ujang, macet, agak lama ya. Tapi kalau di video kan kalian tidak merasakan bagaimana lamanya di jalan, ya kan langsung di-cut ya, saudara-saudara ya. Dan langsung saja ya, kalau kamu mau ikut saya ini mau ke dealer, langsung ikut dealer terbaik yang pernah ada. Cuma ada dealer Yamaha, asik deh. Iya, inilah dealer Yamaha yang ada di Sudirman. Ya. Di situ sudah banyak pasti yang menelpon ya, membeli motor ya. Tidak mungkin mereka menelpon untuk meminta uang di dealer, tidak bisa. Ya, inilah motor-motor yang ada di Yamaha di Sudirman ya, saudara-saudara ya. Sama, semua tetap Yamaha. Semakin di depan. Oke, my gengs, my boy, sekarang torang lanjut ya. Tapi kalian pasti akan kaget karena tadi sebelumnya dia gelap. Kenapa ini sudah terang? Karena memang kita sudah rubah ya, semuanya menjadi terang kembali. Asik deh. Padahal kita cuma manusia biasa. Padahal ini depe beso. Karena waktu tidak memungkinkan, jadi ini depe beso ya, my gengs, my boy. Sekarang torang mau lanjut pigi di dealer Yamaha yang ada di daerah Paniki. Apakah di sana beda-beda dengan dealer-dealer yang lainnya? Kita akan lihat bersama-sama. Jadi, for ngoni, my gengs, my boy yang mau beli motor Yamaha, banyak sekali tu dealer-dealer tadi kita se tunjung. Ini yang terakhir kita mau se tunjung. Apa sudah kan? Depe baliho so ada dong Yamaha. Asik deh, dari tarang-tarang do, kong dia langsung jadi dealer Paniki memang. Oke, oh, doi, doi, oh, doi. Tapi mata do kalau lia doi do jadi laeng. Oke, inilah dealer Yamaha yang ada di Paniki ya, saudara-saudara ya. Segala macam aktivitas pembelian ya, servis-servis memang sudah disediakan di sini. Tinggal Anda beli saja, servis semua lengkap di sini. Iya, my gengs, my boy, ngoni so lia to, kita so baron semua itu dealer-dealer yang ada di Sulawesi Utara. Banyak itu dealer-dealer yang ada di Manado, saudara-saudara ya. Karena di situ ngoni bisa lihat supaya for ngoni yang mau beli-beli motor, ngoni so tau depe tampa-tampa dealer-dealer Yamaha itu ada di mana kalau di Manado sini dang, my gengs, my boy. Dan mungkin begitu jo kita pe video untuk hari ini, my gengs, my boy. Dan untuk ngoni yang mau beli motor Yamaha, kembali lagi kita kasih ingat kalau mau beli, beli di dealer situ ya. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing song. Aduda, aduda. See you in the next video. Yamaha semakin di depan. Gaspol! Yamaha semakin di depan. Gaspol.